Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Awaime kaya. Keo, Bwana. 哎，开新博是半斤，哎，哎，半斤，我来了， Ganga, 刚刚， ganga, ganga iwe. Gesi lipesele bwana liangule. Watu watu. Tikalechede bwana ife tanthu chauza kuno ku Malawi choyambirira tiyeneka kuti tipope kumwambaku kuti laleronso taliona nde tipempha tipempha Mmodzi mwa ife kuti Hello? Tipempha mmodzi mwa ife kuti atipempherere. Bwana Lovius, tiyandikireni kuti mupemphere. Wanthu wanthu Titseke maso tikapemphere. Sikoma Mulungu amene tikuyamikani dziko lapansi limene Yehova mwethe kutipatsa ife achinyamata. Tikutha kuyamika tatipatsa mtsogoleri amene ayitukira ntchito ife achinyamata. Thanya kwa ife mupatse mphamvu ndipo asakhale ofowokayi. Pano pamponera alipo mavuto ambiri, koma inu musalole kusanyengeza kuipo ntchito iyayi. Mukakhale patsogolo pa mtsogoleri ameneyo. Tilibe zambiri zopempha, inu mwatulemekezeka kwa masiku onse. Amen. Bwana phokoso limeneli kuti kuti takulandirani malo ano. Bwana, khalani womasuka, mwafika kudera lanu uno nje kudowa kumponera city ya Dowa. Ino ndi constituency ya Honorable Harawa. Kumene mwafika kuno ndi kwa Honorable Harawa. Takulandirani masukani, nenani china chilichonse chakukhosi. Takuyendetsani malo osiyanasiyana ndi cholinga, osati kungokuyendetsana. Pali mawu. Ine ndema pano ndayimira azanga wonse mavenda amene ali kuno kumponera. Ndeni matero polankhula bwana, anthu kuti afike kuti iye ndi venda ndalama. Anthu awa akhala nthawi yayitali padzuwa, koma anisi kuno kumponera lere suluziona ndalama. Bwana, tamva mukuyankhula madera osiyanasiyana. Kuti inu mukafika pamalo mmauza anthu chilungamo kuti nifi apatseni anthu kunonso mwina mtatayankhula choncho zikhoza kutheka ndithu. Koma akanatero kuti bwana, inu ndiye bomalo tu, koma mwafika pano tudziwa boma lilipo mpano koma lomwe liru. Zikomo kwambiri bwana, sakutoseni nthawi, ndingotilankhulana anthu anu amene ali pano. Zikomo kwambiri bwana. Acheya, zikomo kwambiri. Ndiperekenso ulemu kwa nonse amene muli pano. Ndithokoze chifukwa chonena kuti timangodusa, ndinapita kumwambo wa mpingo wa Seventh Day Adventist kumene alaliki amabuku amayiko 23 akumana ulinde, ndiye ndimakasegulira mwambo kumenewo. Ndiye ndinapemphedwa kuti ndisangodusa pano, ndifikeponso. Ndiye ndaona kuti ndithokoze Mulungu chifukwa mwina mwache zina timangoziona kumangoti a zina ine akukhala choncho. Kukhala anthu abata ndi mtendere mmene mwachitiramu sizimapezeka konsekonse pa dziko lapansi. Ndiye mukakhala muzidziwa kuti mmene mulili mukhala chete ndikumamvera ndi chinthu chimene anthu ena chimanyong'onya. Satana nthawi zonse amakwiya akaona zabwino zikuchitika. Satana akaona munthu wanyamula dengu lake la nthochi, mumtima mwake amati, "Bwanji osapezeka munthu ambere ameneyo?" Akaona munthu ndi banja lake akuyenda, "Bwanji banja limene losatha?" Akaona munthu akudya, "Bwanji amene akadakhala ndi njala?" Satana samafunira zabwino anthu, koma zimenezo zokuti zichitike za satanazo simungamuone atabwera atu miyendo, amalowa mwa anthu. Ndiye umadziwa kuti uyuyu zimene akulankhula uyu sizochokera mkamwa mwake, za satana izi. Malawi muno pali ngati pali munthu amene akati Malawi muno mulibe umphawi, Malawi muno msakuvutika, ameneyo mutu wake sugwira. Malawi muno anthu akuvutika. Malawi muno alipo anthu ena amazuka usiku kumangoti "Hi, koma hi, koma," kuopa kuti kukacha adya chani, mwana akadwala ndipanga naye bwanji. Ali ndi mavuto kuti kuyamba kumvera mavuto amene munthu utha kunena kuti kodi uyu ali mdziko lapansi lomwe lino? Komano ziwanichi, mukati mtsogoleri ngati Achakwera, mtsogoleri ntchito yake ndi imodzi: kuyang'ana, kumva ndi kuthesa mavuto a anthu. Achakwera udindo wawo m'Malawi muno, ine udindo wanga m'Malawi muno mothandizana ndi Achakwera ndi umodzi: kufuna kuthesa, kuchepesa mavuto amene ali m'Malawi muno. Chifukwa chake ndi chani? Mulungu anamulenga munthu kuti asangalale pa dziko lapansi. Satana anabweretsa mavuto pa dziko lapansi. Chilichonse chikamachitika, olo ana awiri akudya, muzapeza wina wache satana amamulowa. Ana awiri tu akudya, kapena tisiye mwanayo woyamwa, kakuyamwa, akudziwa kuti ineyo ndikhale ndi moyo ndibereki, amalilumatu, amaliluma chamtima koluma kaja ndi wokoyo kuti satana ali pa dziko lapansi. Mwena waziwa bwanji zolumbazo? Amamuluma mayi wake. Mmene tilili pakali panopo, boma ilili pakali pano, pali anthu ena akumapemphera boma limene liligwe, boma limene liligwe, boma limene liligwe. Akulemba anthu ena ntchito. Iwe ukazuka uzingolemba za Michael Usi zoyipa mpaka na chisankho chizabwere. Kudya mundimvere, kudya Agona banja. chimene akudya iwo, salary yawo akulandira pa ntchito imodzi yolemba zonama zoyipa za anthu ena amene sanalakwire. Cholinga chake ayipise mbiri ya anthu ena, ati akufuna kulowa mboma. Iya, Mulungu 2025 pa September, Mulungu amene wamusankha kuti akhala pamene pajapo, utani utani azakhalapo. Angotaya nthawi, angotaya nthawi. Ntchito ya ife ndikumva mavuto, ndikukupasani chiyembekezo. Munthu amene alibe chiyembekezo kwache kwatha. Ninkuona muona kuti andale ena akabwera, "Oh, pali chakuti, pali chakuti, pali chakuti, pali chakuti, pali," zonse za negative, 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 zoyipa zokhazokha mpaka na kumapeto. Sangakambe chilichonse chabwino. Chifukwa chake ndi chani? Pa dziko lapansi pali Satana, palinso Mulungu. Ndiye inu muzichenjera mukamamva enanso kumafunsa kuti, "Kodi awa anayamba akhala mboma?" Yankho likakhala ee, mavuto amene akunena iwowo, ndiye muzifunsa kuti, "Ili munatani? Ili munatani? Ili munatani? Ili munatani?" Ndiye muona kunena kuti njira yolowera ndi iti. Kampeni sinayambe, ifikapo. Kampeni ifikapo. Ife tili kuboma komweko, timavundukula mapepala nkumaona kuti aja mapanga izi eti, o awa anagwira apa eti. Kampeni muzamva zinthu, chifukwa munthu ukamunamizira iye, aja mukapite ku khoti akakusumire wamunamizira. Ukanena zoona chifukwa wanena chani kodi? Wanena zoona. Nthawi zambiri timakonda kukopeka ndi chimene ulibe. Ukakhala ndi mkazi wako, umayang'ana akazi ena ndikumoja ndi wabwino kusiya wakoyo. Wako yakakuthawa, ukamona kusa musewu, umati, "Ah, ah, anali wanga uja iti." Ndiye munthu amene munthu pachibadwa amakonda zimene sali zake. Chimene ali nacho amakonda kuchichepesa, amafuna chimene iyeyo alibe. Akapita kumene kuja, akaona kuti wo zasokonekera, amati, "Koma kuti komwe kuja." Ndikukuwuzani mawu awa podziwa kuti lero ndili ndi moyo, ndine vice president. Mawa ndikucha kusogolo nditha kusakhala vice president, kukhala munthu wamba. Zimene ndikulankhulazi zinzandipeza. Nkuona ndikukuwuzani chilungamo chonena kuti olo vice president wanga utatha, zimene ndikukuwuzanizo sinzapanga manyazi, ndipo ndizoona. Osangoona ati nyimbo akabwera kuno ye mpange zakuti zakuti, iyayi. Pakali pano tikuti boma ilili tifuna timuyang'anire aliyense wa Malawi Congress Party ndi wathu, ndiye Achakwera boma. Wa UTM ndi wathu, ndiye Achakwera. Wa DPP ndi wathu, ndiye Achakwera. Wa AFORD, wa UTF, wa PP, onse aja ndi athu, tiyayang'anire. Zomanena kuti uyuyu mtundu wache wakuti, uyu mtundu wache wakuti, ndikuti chingakhale ine ndimanena nthawi zonse, ndili pano ngati vice president, magalimoto awa apolisi kundiperekeza. Komano ziwani izi, izi zikakhala zonyamulira izizi, kumwamba sindikalowa. Izi zikakhala zonyamulira kuti, "Oh, mwamuona Usi, MG2, mwamuona Usi," ndi nyada pa dziko lapansi, uzangoti tsiku la chiweruzo lafika, uzangomva, "Iwe, umoto." Ndiye ndikukutsimikizirani kuti zimene ndikulankhula pano, olo a president Achakwera kudziwa kunena kuti boma ili zimene tagwirizana Is to reach out kukampeza munthu amene alibe dzina, amene alibe dzina, amene sakudziwika. Sindikunena kuti mboma mulibe mavuto. Mbomanso muli anthu ena amene sanalira kukhala mboma iya. Muli anthu ena ononga ali munthu wadii ali mboma momo. Ndiye boma ali ntchito yake ndikuonesa kuti kodi izi tithana nazo bwanji, izi tithana nazo bwanji. Mukhale ndi chikhulupiriro mu boma iyi kunena kuti we are committed, tatsimikizika kuti dzikoli tilikonse. Ndimawuza azibusa kwina kwake kunena kuti tikukhala masiku osiriza. Pali zinthu zina sizidzatheka pakana Yesu kubwera, pana dziko kutha, ndipo Baibulo linanena. Ndiye tikamakhala nkumanena kuti hey, ichi sichikuyenda bwino, nenani inde, komanso muzivundukula kankulangani Baibulo kuti izizi zikuti chani, Mulungu anati chani. Muzikhala moyo osati wapadera. Nkhani ya izi, nkhani ya izi. Munthu nkhani ya mlama yoti anthu alandire si nkhani ya njeremo, ni nkhani ya serious. Munthu wovutika kupanga promise kutupasa ndalama za business, kena kosampasa, osalina kalikonse, zimene zozo sizimakhala bwino. Ineyo monga munthu kuchokera mu ofesi ya vice ya president, ndikukutsimikizirani kuti mawu amene wamveka. Inuyo amene mwali nani, simati mati inuyo mutenge nambala yanu mwapase awa ofisi yanga. Inuyo apasa ipeti, mubere ndikutengani tikalowa mu ofesi ya miti mukalankhule nawo, mutuze mukakana. Ndinatero ambassador wanthu wakuno kuno kaniti ndinuyo, muzilongosola ndinuyo. Nkhani imeneyi yayenda mwambiri kuyilanje, kuchilomoni, kubangwe mwambiri, kulanga kumadera ena nipapapa nipapapa asewenga nditi musaone ngati boma tipanga chilichonse kuti anthu alandire, anthu achitepo kanthu. Inu Amalawi, inu ndi chifukwa chake aChakwera alipo, inu chifukwa chake ine ndilipo, cabinet ilipo, ma MP alipo. Popanda anthu usogoleri ulibe ntchito. Atsogoleri timakhalapo chifukwa cha ndani kodi? Chifukwa cha inuyo. Ndiye ndifuna ndikupempheni nonse kunena kuti mukhulupirire ndithu kuti aChakwera ndipo malawo silinakukhala nenga kumangonyada kuti ndife tili mboma. No, tili ndi udindo, udindo wofunika kuti inuyo moyo wanu ukhale pabwino. Koma chifukwa tili pa mavuto a dziko lapansi, kunali Cyclone Freddy, kunali kolera, kunali zambirimbiri zochitika mdziko muno, COVID, anthu ena amachepesa, koma ndalama zimene zinatayika chifukwa cha COVID amene ujayo, cyclone, ni ndalama zambiri. Anthu anamwalira ambiri. Zimene zijazo kuti mwafunse ena umbazonama, anthu 1000 kumwalira ndimasewera? No, zili ngati mayi wako, mwana akuauza mayi ake, "Mayi, ndifuna switi ineyo." Mayi kumanena kuti, "Mwananga, inetu mtima kuti ndikupasa switi ndili nawo, koma ndalama mthumbamu, COVID yandibera, cyclone yandibera, ine ndilibe." Ndiye wina wacho mandoti, "Akunama, mtengesa ameneyo, akunama, mtengesa ameneyo." Ndiye umuuze chabwino, bwera iweyo ukhale mayanga, ndipase switi. Umva analipo aja switi yamathawa nayo. Muzizambatu zimene zonse. Mutisiye, mutitandi kodi, mutisiye, mutizuzule, tiyende limodzi. Dziko lisila aChakwera okha, sila Michael Usi okha kapena cabinet. Dziko lindilanu aliyense wa inu. Mulungu akumudziwa kuti uyo pali Helebati, pali Magei, pali uyoyo ndaona, pali ndani, aliyense akumudziwa, chifukwa paulenga dzikoli aliyense inuyo ngokuyikani mdziko muno, osati ku Zambia, kunyeni ku DRC, ku America, koma kunoko. Anali ndi cholinga choti mukhale kunoko, ali nanu cholinga mukhale ndi chiyembekezo. Mauniform inu mwavala mauniform, ndifuna ndikuwuzeni kuti mukaona a DPP abale anu, mukaona a Congress abale anu, mukaona aliyense abale anu, tonse ndife amodzi. Nkona ineyo pakali pano pa ulendo uwu ndingolowa pa MP aliyense, kulowa mudzi mwake kupeza anthu osauka akulima, fetereza ndikupereka, sindikusankhanso kaya ndi wa DPP. Ngati ali Malawi akuvutika, afunika fetereza, kumene ndingathe kupereka Nrrr, wabwana Chakwera ndampereka uku, iye uchita bwino. Anzanga kuti pasa feterezawo, sindikuna ndikapereka chipani chimodzi, ndikapereka kulikonse. Ndiye pano ndichenjeze, pali anthu ena ndikalankhula nkhani alembedwa kuti azitembenuza mawuwo. Ndikulankhula izi, angodula pang'ono pena pache, ndiye umva apoyeka ati kakakakakaka, ati kakakakachambo. Inu amene muli pano, ndinalengeza kuti ndikubwera pano? Ndinalengeza ndikubwera pano? Ayi. Mtsogoleri is about the followers. Ukusogolera sumakakamizapo anthu kuti ndikondeni, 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 abale, ndikondeni. Lero iniyo mwamvala maunifomuwa, mupezedwa, mukalipiridwa, muopsezedwa. Uvale uniform, usavale uniform, ngati ukundikonda ineyo, kodi kumukonda munthu uvale uniform? Ineyo ngati ndine apo ndikondikonda, abwere kuno ndivale ka uniform kokonda. Ukamapita kusonyeza kokonda, umavala uniform? Uvale, usavale uniform, chikondi ni mumtima. Akulimbana ndi ine pa nkhani ya zovala za UTM kuti musamavale mukamapita kumene koko, o musamavale. Muziyauza kuti olo musavale uniform iyi, kuvala kwenikweni kuchani kodi? Mumtima. Tsono ukazapeza so mamuna akumaopseza amuna anzake, "Usamacheze ndi mkazanga," si wake, walephera. Zamuvuta. Sumalimbana ndi mkazi bayi. Mkaziyo ngati sakukufuna iwe, ingovomereza kuti ndakanidwa, wakhalephera. Ndikunena izi kunena kuti ineyo chibadwidwe, chibadwidwe changa, sindimafuna kukangana ndi anthu, ndimafuna tsikhala pa mtendere, chifukwa tsiku langa lakufa sindimalidziwa. Sindimafuna kuti ndizamwalire ndikuopa kuti ndakangana lwakuti, ndakangana lwakuti. Ndiye I don't want kuti anthu akubwera pa mauniform, "Hello, hello." Matisheti akula ndi iwowo, zitenje mapa akula ndi iwowo. Kamu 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 kamu. After all, after all, kuvala mauniform ndi ufulu wa anthu. Utakuvala mauniform kupita kumaliro, wina angakufunse? Utakuvala zikalowa mchalichi, angakufunse? Ndiye mukabwera kwa ine, "Unavaliranji? Unavaliranji?" Onse wabwera apapawa mwavala mauniform? Mwavala mauniform? Ayi. Tikufuna mtendere. But amene sanalembese, chonde aonesese kunena kuti mwayi olembesa ukapezeka, kumakalembesa. Ndipo pamene mukukhala pano, muzingogona papilo mwena kuti, "Ambuye Mulungu, ndifuna anthuwa aone chitapange ine pokavota." Popita kofota pachabwera pasali ndalama kutani, landirani, idyani. Kodi ndani kodi? Ndizabwera kunoko, ndizabwera kuno, tiyenda dziko lonse kupanga kampeni. Kampeni yake yonena kuti pamene ndikulankhulapo ndiziti, "Ambuye Mulungu, otafa lero nzauza inanso ndizoona." Period. Palibe kukamba zinthu zoti ndikuopa kuti mawa unama tuli chovuta. Andale nasamakangatisekani kukupenga. Tikaona anthu ambiri chochipa timamba kukamba zambirimbiri. Iyayi, anthu andi a Mulungu, anthu andi a Mulungu. Amadya zawo. Ndimanena kuti inuyo si mavoti, inuyo si macandidate. Utakunena kuti awa ndi voti. Voti imadya sima? Voti imadwala? Achakwera ndine ndi boma ilili tikunena kuti munthu aliyense tisamuone ngati voti, timuone ngati munthu amene Mulungu anamulenga ali zovuta zake. Kuti ndi asatire awawa kunyumba kwawo, ndinapeza kuti pamene akukafika ana atati atati unago munthu uyu ali ndi ana ake, osamuseweresa, ali ndi mkazi wake, osamuseweresa. Ndiye inu mukhale anthu odziwa kuti Mulungu anakukondani. Boma ili, we are serious kuti mavuto alipo, sitikukana, sitikulimbana nawo. Mavuto alipo, tiyesese kuti tiakonze. Ndangoona mayi ena ake apapa, awa akufika apa, zoti ndikumana nawo ine sindimaziwa, koma ango afika apapa. Ndiyang'ana anthu ambirimbiri. Mulungu akalemba, watani kodi? Walemba. Ndikuyang'ana maso anga pa, ndikuti tauzeni mayi ondilankhule nawo, osati anthu andichita kuti ine ausi wabwino, usi wabwino, ayi. Mulungu amangokulowa, ufuna usafune, panga chakuti basi. Awawa mayanga kamuchokera kuti akupasani matumba awiri afetereza ndi chimanga choti mukazale. Apasidwa akazale mizi mundilo wako. Asiye sakenda pafupi, asiye, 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 asiye. Mizi mundilowa tinapeza chigogo amene Mulungu afuna kuti apasewo, tikakati kodi tikapasa. Pomaliza, abale anga mwa Ambuye, ndikufunirani mafuno abwino. Dziko mavuto akupweteka, koma mudziwe kunena kuti kwa ifeyo nkhani si izizi ayi. Nkhani ndikunena kuti kodi anthu awawa, mavuto awawa tiyathese bwanji? Pakuti tonse tinalengedwa kuti tikhale dalitso kwa wina ndi mnzake. Moyo ukatha, kumwalira, ukamwalira chiweruzo. Ndiye mukondane wina ndi mnzake. Zogendana ayi, zazikwanje ayi. Chimene mungachite inu ndi kukondana wina ndi mnzake. Akalola Mulungu, tizakumananso. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Hayi, anyambula akatsina akasiyana. Amor, eh. Ndese mo amor. Basi bando ka. Ya. Avula. Temari ndani ticheze galimoto ya polisi ikozunyamula Pita ku office kuchapi. Mungu athandiza. Mwasangalala chanu nchotani kulandira fetereza Sangalala kwambiri ndiponso muyamba zinakuna kuyembekeya fetereza molile muyamba kuyamba simunayikepo fetereza mungu chiyambire apa nkuyamba muli ndi munda chabwino takunyadirani kaya gogo inunso mwasangalala chotani kulandira fetereza nasangalala asina zionepo zotere momwenda khalira momwenda fera vamuna chaka chino chasevire palibe se chimene nimatolapo palibe chimene mmatolapo pambuyo ayi lere nkachimanga nkati nkalima kopanda fetereza simuyika fetereza nkoyamba ukayika fetereza ayi mulungu ya baba wanidalisa sinkachita sokena kalikose ayi palibe ya baba deine mwanyamika kwakoso basi nkumamba mulungu mulungu akudalitseni zikomo kwambiri takunyadirani Atakanyamulani sisi mpangie. Jamani fereza Bwana Vice. Tiende. Tiende. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.